Аидыхынгьы Шьыба лыԥсала хәадан, аинуҟа. Амӷьангьы қьанан, акьанагьы уафаҷ дыхәадакаиты, ӷаҟьахь ӷафа, шьахьлаԥса иада шәфан, саба уанангьы афыԥса шәфаныи, ҟан ӷаӡӷаҟа. Февраль мза инаркны афилологиа афакультет астудентцәа ироуит алшара иԥсхьоу абызшәақәа рахь иԥхьаӡо, ҭоурыхла аԥсуа бызшәа иазааигәоу аубых бызшәа аҵара. Мчыбжьык ахь знык имҩаԥысуа алекциаҿы астудентцәа аубых бызшәа алексика, аграмматика, афонологиа ирхысуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аубых бызшәа алекциақәа дырзаԥхьоит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик Виачеслав Чрыгба. Иара иазгәеиҭеит аубых бызшәа аҵараан астудентцәа аԥынгылақәа ҳәа акагь шрызцәырымҵуа, аԥсуа бызшәеи иара злеиԥшу ахьырацәоу инадҳәалан. Астудентцәа рзыҳәан, сара ишызбо ала, имариоуп, избанзар аԥсшәа ирдыруеит, аԥсшәеи аубых бызшәа даара еиԥшуп, убри азоуп ашьҭыбжьқәа, аграмматика даара еиԥшуп, убри азоуп дара рзыҳәан аҵара мариоуп ҳәа сыҟоуп, ишызбо. Виачеслав Чрыгба аубых бызшәа аҭҵаара далагеит икандидаттә диссертациа аҩра данаҿыз. Акыр шықәсқәа ирылагӡан имаҷым иара аубых бызшәа иадҳәаланы имҩаԥигахьоу аҭҵаарақәа, еизигахьоу аматериалқәа, иҭижьхьоу ашәҟәқәа. Аҭҵаарақәа анымҩаԥигоз дзыҿцәажәоз аубых жәлар рхаҭарнакцәа дреиуоуп аҵыхәтәантәи аубых бызшәа здыруаз ҳәа иԥхьаӡоу Тевфик Исенч. 1991 азы шықәса Хаџьи Осман Қьои убых бызшәала лакәашәа. Значит, иара ижәлоуп Заишәа. Дара инхон Уардани, уа, вот, Сочи изааигәаны иҟоу аҭыԥ. Убых бызшәала Уардан Хъаша. Хъаша уи ақыҭа, убых бызшәала Уардан Хъаша. Уа деиуп иара, убри азоуп иара иҽынтә ирацәаны ажәақәа ианысҵеит сара магнитофонла, ажәақәа, атекстқәа, аиҭагақәа. Аубых бызшәа Гиннес ирекордқәа рышәҟәы иануп, зегь реиҳа цыбжьыҟақәа рацәаны измоу бызшәақәа ируакуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп егьырҭ адунеи абызшәақәа рҿы иуԥымлогьы. Аамҭак азы аубых бызшәа алекциақәа ирыԥхьон Франциеи Голландиеи, аха иахьатәи аамҭазы аубых бызшәа Аԥсны ада џьаргьы ирҵаӡом. Астудентцәа ракәзар, аубых бызшәа аҵаразы алшара ироуз насыԥс ирыԥхьаӡоит. Даара аинтерес аҵоуп, ҳаргьы азҿлымҳара ду аҭаны ҳазнеиуеит уи абызшәа аҵара. Ҳара ҳзанааҭ ҷыда, нас ҳнапы злаку, абызшәа злаку ала, уи ԥхьаҟа ҳаргьы иҳацхраауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азы, нас, уажәы асеместр анҵәо уи абызшәа ҳаркәшоит, азшьалаха. Сгәы иаанагоит, ԥхьаҟагьы уи абызшәа иадкыланы џьара акы ҳнапы алаҳкып, иҵегьы иҭаҳҵап. Астудентцәа убых бызшәа дырҵараан Виачеслав Чрыгба ихы иаирхәоит еиуеиԥшым аубых бызшәа аграмматика шәҟәқәа, аублаа рхылҵшьҭра иадҳәалоу зны арҵагатә шәҟәқәа, аудионҵамҭақәа. Иааиуа амчыбжь азы астудентцәа аубых бызшәала азшьа рымоуп, убри алагьы хыркәшахоит февраль аахыс имҩаԥысуаз алекциақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.